Ukubulawa ngokungenalusini kukaZenande Manqola kwenzeka xa kanye abantu besazikisa ezingqondweni zabo ukubulawa kukaNosicelo Mtebeni ekutyholwa ukuba wabulawa liqabane lakhe ngo-August. Wanqunqwa wazizicwibi, amathambo akhe alahlwa kude kufuphi nendawo awayehlala kuyo eMonti. UZenande Manqola udlwengulwe, wahlatywa, wabulawa ngabantu ekutyholwa ukuba uhlobene nabo. Amalungu osapho abindekile. Ndibone ndingapha ngaphesheya, ndiyabona abantu, ndafowunela unyana omkhulu wam. Wathi unyana omkhulu wam engekaxeli nokusabela uba ndithini, wathi masibaleke sizofika apha, kukho ingxaki enzekileyo. Umntombazana yalapha igwintiwe yareyitshwa. Abahlali bashiyeke bematshekile, bathi kuxhaphakile ukubulawa kwabantu kulalali kwaye ngoku bafuna ungenelelo olungxamisekileyo lukarhulumente. Asiyazi uncedo basingalufumana njani na kuba abantwana balapha bathi bakubulala bayabanjwa ngomso omnye bayabuya ejele, akukho ityala vele liphelele nje emoyeni. Ngoku asiyazi ke uncedo sizawubheka phini uba kuthiwa wawuba nengxaki ya emapoliseni, amapolisa nawo ayohluleka. Umntana olungileyo lo osoloko ehlekile lonke ixesha, akananto-imbi emntwini, unothando. Abarhanelwa ababini ekukholeleka ukuba bayazalana nomfi babanjiwe. A case of murder was opened and investigations led to the arrest of the two suspects. The suspects appeared in eCacadu Magistrate Court on Thursday. Ukanti nabanye abarhanelwa ababini abahlobeneyo nomfi babethwe babulawa ngabahlali. UZenande Manqola uza kungcwatywa ngoMgqibelo umhla we-13. Kwiindaba ze-SABC, ndingufundiswa Mhlekude, eCacadu.